Puila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh job card laga opor te kunba beneficiary khan para tu hoile poisa tu pa nai, etu payment tu ki hisab te pa nai na eneka koi thake, aro kunba para tu pai ase, etu ki hisab te pa nai na koina kunba beneficiary khan para ekta video banai dibi na koi thaka karne bana la ase. Etu ki karne pa nai aro job card laga payment tu ki hisab te napai, etu la opor te apni khan ke etu short para video banai na ase. Etu karne ama khan ekelog sabo. First te Google te NREGA koina type kuribo, ena type kurina search kuribo. Ena search kurishe koile niche te Mahatma Gandhi NREGA koina bi pabo, aro tate NREGA koina bi pabo. Etu job card ki karne pa nai aro kam kura tu ki ase, etu khan search kuribo karne. To etu ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te next page tu na khulibo. Yate tu hoile to job card laga portal kobo, MGNREGA laga. To yate state tu choose kuribole pabo. To kuntu state para apuni belongs ase, etu state tu choose kuribo. Etu choose kura piche te ketiaba toh pop up ena pai jai. Etu tu hoile technical glitches laga opor te hoi thake. Aro ketiaba tu hoile koa nishina technical laga problem, technical glitches, etu la problem te bi eneka pop up tu show kuri thake. To niche te continue to site etu ke click kuribi, ena kurise koile khuli jabo. Etu karne moi continue to site etu ke click kuri ase. Etu ke click kura piche te next page tu na khulibo. Yate tu hoile toh Panchayat tu choose kuribole pabo. To niche te option bishi ase, hoile bi generate reports etu ke click kuribo. Etu ke click kuri dishe koile toh reports koina eneka interface dikhai dibo. To yate state show kuribo. Financial year kuntu wala hoile bi choose kuribi. Apuni kuntu sal para job card tu pa nai aro ki hisab te pa nai, apuni tu hoile toh financial year tu apuni hisab te choose kuri lobi. Aro yate district ekta choose kuribo, aro block choose kuribo, panchayat, panchayat tu hoile apuni kuntu bosti para belongs ase, etu choose kuribo. Ena kurina proceed ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te yate option tu bishi thakibo, R1 para start kurina, hoile bi yate R2, demand allocation and muster roll koina interface dikhibo pari ase. To kunba beneficiary khan para tu hoile YouTube te bi dikhi thakibo pare, alag alag channel te, etu khan tu sob tate pai jabo. Hoile bi apni khan ke R2 demand allocation and muster roll etu la opor te dikhai di ase. Etu tu hoile official portal te pa laga external website bi kobo. To yate official portal te pa tu apni khan ke dikhai di ase. To number 1 te demand for work koina dikhibo pari ase. To demand for work kunba la toh update nohoi kena bi thake aro kunba la toh update hoi kena bi thakibo. To apni khan financial year choose kura hisab te pabo. To yate number 1, demand for work etu ke click kuri dibo. Demand for work ke click kuri dise koile toh kam kura toh ase koile toh yate show kuribo. Aro apni kam kura laga thaka nai koile toh yate show nokuribo. Aro koa nishina kunba la toh update nohoi kena bi thake aro kunba la toh update hoi kena thakibo. Etu tu hoile financial year hisab te pabo. Aro yate demand apni laga sob tu detail yate pai jabo. District, block, village sob detail pabo. Aro job card number pabo. Aro apni la naam pabo. Aro yate kiman days kam kurise, aro ketia para kurise, aro ketia kam kura laga date ase, etu khan sob yate detail para pai jabo status toh. Toh koa nishina apuni kam kura nai koile toh yate show nokuribo, apuni laga naam aro job card number toh. Apuni kam kurise koile pai jabo. Aro tate job card laga demand kura, etu work demand toh hoile apuni laga naam ase nai sabi. Aro kiman days kam kurise koa nishina 9 days, 10 days, 15 days, kota kota eneka khan te apuni kam kura hisab te pabo. Aro yate demand for work te apuni laga naam nai koile toh poisa napa hoi jabo. Etu karne first te apuni khan moina hisab te pabo etu update kura toh. Etu toh MGNREGA laga koi ase. Hoile bi VB-G RAM G aha piche te toh ki type te dikhabole ase, ki type te show kuribole ase, etu toh najane. Hoile bi etu bi VB-G RAM G bi etu hisab te hi demand for work toh dikhai dibole laga chances thakishe koile toh, aro update thakishe koile toh apni khan ke koi dibo. Hoile bi MGNREGA laga koi ase, mane kam kuri dia laga work demand etu show kuri ase. Etu karne kunba toh koi poisa toh pa nai, kunba toh paise, kunba toh pa nai, ena koi thake. Hoile bi etu toh hoile koa nishina kam kura nai koile toh yate show nokuribo. Apuni kam kurise, mane kiman days kurise, etu sob detail toh yate pai jabo. Aro kam kura nai koile toh napabo. Apuni laga naam toh job card te toh list ase already. Hoile bi apuni kam kura nai koile toh napa hoi jabo. Koa nishina kunba para toh hoile moi la naam toh already ase, pai thaki na rukhi jaise. Aro nohoile naam check kura time te nohoile job card number toh ase, hoile bi poisa toh napa hoise, ena koi thake. Toh apuni la naam thakile bi koa nishina kam kura nai koile toh napabo. Etu la check kuribo karne toh demand for work te apuni la naam ase nai sabi. Tate apuni la naam nai koile toh poisa napa hoi jabo. Kile koile apuni kam kura nai. Etu hisab te poila laga video te bi already banai na thakibo. Kiman kam kure, etu hisab te pabo. Aro apuni kam kura nai koile toh napabo. Etu karne PM Kisan nishina nohoi. PM Kisan toh installment wise hisab te pai thake. To job card laga toh kam kura nai koile napabo, kam kurise koile toh pabo. Aro etu toh hoile koa nishina MGNREGA laga apni khan ke dikhai di ase. Aro next te VB-G RAM G aha piche te ki system ahibole ase, etu la toh hoile update apni khan ke loi ani dibo. Hoile bi kunba beneficiary khan MGNREGA job card laga beneficiary khan para toh hoile pa nai, ki hisab te pa nai ena koi thaka karne etu apni khan ke short para video banai di ase. Aro kunba najania khan toh olop idea pai thakibo koina asha kuri ase. Aro The Naga News channel ke kunba notun ase koile toh subscribe kuri dibi aro like and share bi kuri dibi. Aro apni khan ke job card laga opor te toh aro next te update kuri dibo koina etu short para video banai di ase. Kiman jon para sai dise, bishi khushi paise. Etia karne mani for more update sai thakibi The Naga Tech.